24 heures sur 24, 7 jours sur 7. L'info qu'il vous faut de l'île Maurice, c'est www.maurice-info.mu. Me selman bizin atann ziska le 4 fevriye ki zot gagn enn repons. Me sa 178 travayer la, zot ena enn grav problem dan le sans ki zot dir ki ena 512 dimoun ki ti met deor lane dernier, ki zot inn ale avek enn zoli package, ki zot inn kapav refer zot lavi e tou. E sa 178 ki reste la, zot sipoze res dan lizinn MSM pou ed a redresman lizinn, pou ki lizinn kontigne roule, ki tou pas bien. Zot inn gard sa konfians la e zot inn reste, zot inn sakrifie zot pou MSM. Zordi, sa 178 dimoun la retrouv zot, kouma dir, pou al lor pave, san enn sou, parski lalwa nou pei depi le 2 fevriye 2009, dayer pou fer 5 an depi sa lalwa bankal la inn vote, ki kan met travayer deor, swadizan sou, kan lizinn dan difikilte finansier, zot pou gagn zero sou. Me zot pa kapav sibir enn tel inzistis. 512 dimoun ale ek enn zoli package ki sindika ti negosie, e 178 dimoun ki reste avek, ki fer sakrifis pou sa lizinn la, pou retrouv zot san le sou, zot pa dakor avek sa. Se pou sa ki zot pe mobilize e ki zot pe donn lasans ankor o dialog. Zot pou atann ziska, bann receiver manager inn dir atann ziska le 7 fevriye, zot pou atann ziska le 7 fevriye pou kone ki desizion pou ena pou zot. Me seki zot trouv aberan, se ki le group GML inn lav lame koumsi avek zot. Pa pli tar ke se matin, zot gagn enn let pou dir zot, kone mintnan li sou administrasion volonter, be nou bizin atann, nou bizin atann. Zot dir, ok, atann, me li pa kestion ki le group GML li deklar bann profi enorm, met travayer MSM, 178, se pa lamer a bwar, se 178 ki reste, ki sakrifie zot, zot pe demann sinpleman zot di, parey kouma sa 512 ki ale avan la, ki le group GML pwiz dan so fon GML, olie ki li al fer lasarite andeor, ki li bizin donn sa bann dimoun ki prodwir larises sa konpagni la, ki sa 178 dimoun la peye par le fon CSR, ki zot gagn zot package parey kouma 512 ki ale. Se sa ki zot pe demande, osi sinp ke sa. Trouve ki bann anplwaye osi inn vot trwa rezolision osi. Kapav enn pe detay lor bann rezolision ki zot inn vote? Bon, rezolision la, li anglob dan seki mo fek dir ou, setadir ki zot ale avek sa package ki sindika ti negosie lane dernier pou 512, ki si GML fer lasourdorey e avoy zot bann sinp let pou dir zot koumsi zot pa reprezant nanye, se sa bann dimoun la ki sakrifie zot la e ki zot pa reprezant nanye, be lerla, apartir le 7 fevriye, pou ena enn gran lasanble, bann travayer pou desid bann aksion sindikal. Ek trwaziemman, pe ekrir enn let a minis Shakeel Mohamed ek minis Xavier Duval, parski zot bizin zot osi konpran lasitiasion de MSM, ki sa bann travayer pa kapav sorti perdan e ki zot ena bann par de responsabilite kom enn minis di travay ki sipoze la pou proteksion lanplwa, minis de finans ki vot ninport ki lalwa a sak fwa ki bidze pase e ki travayer pe demann zot sipor ladan, parski se bann desizion politik ki kapav fer GML osi bouze. Si li pa ankor konpran ki li bizin bouze, nou pe donn li solision la. Nou, nou pa nek vini fer tapaz, nou. Nou vini, nou fer tapaz ek nou aport solision. Solision la, li trouv dan fon CSR. Ou pa fer sarite deor tan ki ou bann dimoun andan pe soufer. Sa bann dimoun la, laplipar, lagrann mazorite, la o 40 an e pa pou gagn travay lot plas, li extrememan grav. Se enn dram ki pe zwe azordi. C'est www.maurice-info.mu. Demann CTSP la, nou soutenir par Bureau International du Travail. ILO, setadir le BIT, napa dakor ki enn konpagni dan so CSR, sa larzan la pa al avek so anplwaye. Plizier delegasion vinn a Moris, inn dir gouvernman Moris bizin revwar sa polisi desizion la. E se dan le mem sans. Li pa normal zordi group GML inn fer par miliar de sif dafer e profi, e so bann travayer pe ale san enn sou dan lame. Donk sa, se enn desizion politik ki se gouvernman la pou bizin asime. Biensir, si zot pa pran bann desizion ki sinpoz, zot pou les plim dan larenn politik. E CTSP pa pou lezine lor bann mwayin. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. L'info qu'il vous faut de l'île Maurice, c'est www.maurice-info.mu. 100% libre. Vivez les grands faits de l'actualité mauricienne avec du son, de la vidéo et de la photo. L'info qu'il vous faut de l'île Maurice, c'est www.maurice-info.mu.